tu n'as jamais vécu ça, tu ne connais pas encore la vraie Côte d'Ivoire. Ici, chaque match, chaque cri, chaque drapeau, c'est plus que du football. C'est une famille, une nation qui vibre, qui chante, qui danse, même quand le soleil tape fort. Regarde bien cette énergie. C'est ça qu'on appelle l'amour du pays. C'est ça qu'on appelle l'Afrique qui vit. Et si toi aussi tu veux découvrir la Côte d'Ivoire comme ça, bienvenue sur visiteafrica.com.